Ku mitundu kumene kuti ndi ku Lilongwe makamaka pa Mitundu Police Station pamenepopo pamangidwa nyumba zamakono za anthu amene amagwira ntchito ku polisi, ma police officers pamenepopo. Ndetu kunali chimwambo kumeneko chokazilandiratu ndithudi nyumba zimenezo. Ndemo Kitonda amene wakazilandira zimenezo okaziperekayo kukhala chimwemwe chipungu sole ngati pakuveka ndati ziphaliwali pa background po anyways nthawi ya mvula ino. Komano bwanji tifotokoze bwinobwino nkhani iyi yabweresanso ka debate akunena kuti iyayi nyumba zimene anamanga ndi Lazarus Chakwera, ayi nyumba zakuzimanga ndi DPP ino basi ndale always. Komano tifotokoze morere kunena kuti ku Mitundu makamaka pa Mitundu Police Station pakhala pakumangidwa nyumba zina zamakono zoti anzathu amene amagwira ntchito pamenepo ngati apolisi athu azithatu ndithudi kumakhalamo mu nyumba zimenezozo. Ndiyeno pakanali pano pamalizika nyumba zokwana 6. Nyumba zimenezozo ndi zimeneno zimaperekedwa sopano kuchoka ku nduna oyang'anira zamalo komanso nde kuti nyumba kumene kuli chimwemwe chipungu kupitano sopano m'manja mwa akunduna oyang'anira zachitetezo mdziko apolisi nde kuti no tikukambaro za apita Mukito. Kumeneko kocho chinachitika mchono tino nyumbazo azipangadi handover ndipo no poyankhula chimwemwe chipungu amanena kuti no zinali zovuta kuona kuti nyumba zimenezi tizimange tizimalizitsa chifukwa zinakumananso ndi zopinja zosiyanasiyana mukudziwa kale zachuma zilowererepo chani koma atayesetsabe kunena kuti nyumbazi tizimalize and zatha. Nyumba zimenezi 6 ready to be used tsopano zachoka m'manja mwathu zikatere zili m'manja mwa awo akunduna oyang'anira zachitetezo mdziko muno. Ndiye kuti no awapo zilandiranso Mukito akunena kuti apato nyumba tazilandira zili bwino kwambiri pamene papa tionesese zoone kuti nyumbazi zisamalike. Ndiye kuti tiyikabe kandondomeko kaya nditi malamulo kaya nditi madongosolo tonena kuti no anthu amene akukhala mnyumba zimenezi za polisiwa azizisamala kutengera kunena kuti akhoza kukhala kuti ndiwo amene akhalamo lero mawa mwina apangidwa transfer apita kwina inanso zafunika azakhalemo mmenemo amene akubwera. Ndiye kuti nyumba zikwena zisamalika kuti mwina make zikhale kwa nthawi ndithu. Anyways magayi ndadusako kumene kuku makamaka cha ku Mitundu pa police station imeneyi nadzaonadi ma foundation imene ankayikidwa I think inali kind last year ngati last year if not last year zinali zopatsa chidwi kwambiri magayi. Honestly zinali zopatsa chidwi kwambiri kuona kuti no magayi seems like apapa ndeko akuwerengeredwadi matuka maona nyumba zomwe zilipo za polisi pa police station faneni mbali mwansewu tumwenemwene pafupi ndiye kuti no sipotalikana ndi manda ndeli sipotalikana naso ndiye kuti ndi pa trading penipeni no pansika penipeni pa Mitundu sipotalikana kwambiri mbali mwansewu. Ndiyo kumatu kuyang'ana kuti nyumba zomwe zilipo apa pazeti inde anthu akukhalamo koma kumati anthu watu pena pakenso sitimalemekeza timafunika zoti pafunikira kuti no anthu akhale ndi nyumba zoti no akamanena kuti no ndimapereka chitetezo mdziko munomu ifenso ndiye kuti timanyadiranso kuona ndi mmene tikutani tikuwapatsira ma services. Ifenso iwo atipatsa ma services ifenso tikuyenera tapatse ma services isone kuti no tikuwathokoza kunoti zikomo kwambiri chifukwa choti no mutithandiza kutipangira kuti dziko lino likhale lotetezeka. Ifenso ndiye tikuthokozani motere ngati nzika ngati dziko kwamangira kwa at least nyumba zabwino ali ndi mabanja ali ndi mafamily. Koma ntadzaona no nyumba zomwe zimamangidwako zinali I think zinali mu window level nthawi imeneyo zilezi zopatsa chidwi kuti apa ndiye zikuyenda bwino. I think this is beautiful to look kuona kuti no pa polisi papa kuona kuti pamba kudzadza nyumba. Now nyumbazo ndi 8 mukunena kuti pamenepopo pali ma police officers 8 okha. Nyumbazo kodi ndiye kuti amene akwenda akhale ndi nyumba zamakono ndi apolisi 8 okha. Tikhoza kuona kuti no polisi ya Mitundu si polisi ndiye kuti yaying'ono teperewa fanedi kupanga kava koseko ku Mitunduko mwina kuti pa polisi nati ng'ono koma no polisi yayikulu kwambiri ndiye kuti nditi ndi imeneyi kumene ku Mitunduko. Ndiye kuti pakuyenera kukhala ma police officers ochulukirapo fadira lonso ndiye likupezeka likungokulirabe fa anthu akukhamukira kumeneko amakhuthukira kumeneko anthu akulilongwe ena akukamanga side ya kumeneko sizone kuti no sipano kumene kuchako pamene chiwerengero cha anthu chikula apolisi so ndiye kuti akuyenera akhale ochuluka. Saiwale pa Germany pazikhala malesho abwino kuti no pa gulu la anthu otere pakuyenera pazikhala wa polisi otere.
Anyways, ndikufuna kunena chani? Ndikufuna kunena kuti kodi no nyumba 8 zimenezi ndi zokwanira ndi apolisi amene ali pamenepo? Akhoza kukhalapo mwina apolisi ochulukirapo. Osati 8 koma 6, sorry. Nyumba 6 zimenezi ndiye kuti sikugwira, sikubalance ya. Mazowa apolisi paja pakhale ma CID, pakhale ndani. Sikugwira lero ndi pang'ono pomwe. Ndakunena kuti yayi. Plan iro ndionena kuti pamenepo pakwenera pamangidwe nyumba zokwana 18. Nyumba zake ndi 18 ndapa pamangapo nyumbano 6 kutanthauza zonena kuti patsala nyumba 12 zimene zikuyenera zimangidwe. Endiru ndi gawo limodzi la ka project kamene kakomanga nyumba za apolisi zimeneno ndoti madera osiyanasiyana mu dziko muno atawerengetsa bwinobwino kufunikira kumangidwa nyumba zokwana 10,000 kuti no apolisi athu mwina make asamalike kweti. Osati wa polisi ndi kuti azikakhalanso kulende kwina kwake ena chani kuvutikanso pene kuja alandroda amuthamangitse apo sosakhala bwino komano akhale ndi kuti ndi nyumba zawo zomwe zingathe mwina make kumathandiziraso kuti asamalire kudandaula kuti mwezi ukutha ndi banga bwanji ndikalipireso chani. Ndakuona kuti pamene pa Mitundu police station pakhala pakumangidwa nyumba 18 apa ndi kuti patsala nyumba 12 zimene zikuyenera zimangidwe. Alright, ndabweretsa nkhani pa zifukwa zotani? Ndabweretsa nkhani pa zifukwa zonena kuti kuyangananso pano anthu nosopa akukanganatu makamaka pa tsamba la mchezo la Facebook kuti ma-comments ali ayi nyumba imene iri ndionena kuti nyumba zimene zisamanamanga ndi Lazarus Chakwera amene uja anali machine amene uja zitukuko zimene zisi ndi zimene no boma la MCP linapanga tikamati boma lija linali loti limadziwa zimene likupanga timatanthoza zimene zizi enanso akuona kuti yayi ziwezi simukuona amene akuzimaliza ndi a DPP chani ena kuti yayi eno na DPP musakhale pasi ndikumana kuti nyumbazi basi ino ndi kuti ndi za DPP zensetu ndi misonkho ya Malawi iro nyumba zimene zizi paibe boma limene lapanga kuti paibe chipani chimene chamanga nyumba zizi ndi ndrama zathu zimene zarani zamanga nyumba zimene zizi misonkho yathu ndi imene yamanga nyumba zimezi ndosakhala nopanopa zipumi bibi muzina kuti no nyumba izi ndi za MCP nyumba izi ndi za DPP muzozoti nyumba zimene zizi ndi za ife ya Malawi amene tinamanga ndithu ndi ndalama zathu zochoka ndi kuti no misonkho yathu. Anyways, titenda chonchi kodi no nyumbazo anaziyamba ndi MCP kena nkuzisiya malinga ndi kuno ulamuliro unaluta sintha a DPP nkuzazitenga nkuzimalizitsa. Whatever the cases, kayana manga ni ndani chetu kuziwa ife kapena kana manga nda Malawi misonkho ya Malawi chepo kudziwa ife nchonena kuti apapa ndi kuti boma boma lwazine hoet osatengera kuti kanda MCP kanda DPP koma boma la Malawi lachita bwino kwathandiza apolisi athu chetu kwena tiziyang'ana kwambiri ndi zimenezo pake mungakumbukira limene kuti ine sinimajira atu DPP sinimajira kapena kuti mutika MCP kapena chani ine nimajira Malawi wabwino mwayioneti. I think ngati no nyumba ikungotawa nyumba izizi this is a sign yonena kuti no ndi kuti boma lathu I think we have done well tachita bwino ngati boma and uyomalize koma comments amene makamuri pali gulu lina likuyima motel lina likuyima DPP lina likuyima MCP lina loti yayi misonkho yathu I think gulu limenelo ndimenene ndikuyima nawo. Nyumba zimene zizi zamangidwa ndi misonkho yathu tikamanena kuti no tikupereka misonkho ndi ndikumaona no misonkho ije kugwiritsidwa ntchito zimafunika zizikhala motere ifoti zimapanga motivate kuona kuti misonkho ije kuti pakana takamangira nyumba ndeti zili bwino kwambiri at the end of the day ndi ma properties of the government mwaona ndi nyumba zaboma sizoti ndi nyumba zonena kuti zimakhala za anthu amene azikakhala molaki kuti amazipanga oni no akazafika nthawi ino mwina kapena afuna asuntheko kumeneko nyumbazo zazisiya anthu ena azazigwiritsa ntchito so izizi ndi nyumba zaboma anthu amene ali mbomawa tatiyeni sopano tizipanga zonena kuti azithanso ndi kuti kumamva kunena kuti iwowa akutha kuthokozedwa ndi ifeyo siri kunena anthu andale ya andale amaba ndrama amatibera kale ndrama sitiwenera kuwathokoza andalewa mbava zimakhazi atenga kale gawo lawo tikunena za anthu amene amagwira ntchito mboma ma civil servant amene samatengera kunena kuti chipani ichi chalowa ndi ife chani tukamba za ziphunzitsi madokotala manesi asilikali tukamba za anthu amene amagwira ntchito ku prison tukamba za polisi amenewa
talking about anthu amagwira ntchito ku prison magayi timakonda kumapereka ulemu kwambiri kwa nthambi imene imayang'ana nde kuti no zaku polisi uku kuziyang'ananso nthambi nde kuti yaku usilikali mwina immigration pang'ono fo chonena kuti ena amafuna akatenge ma passport koma nthambi yomwe imayang'ana zaku ndende uku imeneyi nditi imayitaya kumbali kwambiri, which is wrong. Magayi amene osamagwira ntchito osati masewera kusunga zigandanga zimene zija kuti zisathawemo ndendemo fanele kuti zithawemo zonse society yathu idati mvatu kuning'ina osati masewera koma kuonesa zoona kuti zigandanga zija zikukhalako kumenekoko amagwira ntchito yotamandika kwambiri and sometimes ndi amene samathandiza kuti chitetezo chizipezeka kuti chikumapezeka mmodzi chifukwa chani the best way yonena kuti nomuthane ndi anthu amchitidwe oyipa ndikuwapatsa mantha mwayiona mantha ake ndi otani mukathera kundende mona ndi anthu aja amaopa kundende kujaku so imagine kundende kuja kukhale zonena kuti no anthu amene amakhala kundende ajawa iwowo ndi zoti chitetezo chawo nchosakwana akulephera kugwira ntchito mpaka zigawenga zikumangotuluka lake kuzipita pamene zikungothawako ndiye kuti no zigawenga zisiziopaso ndende zizipezeka kuti zikungopanga zosokoneza mu society muja zota mukamba ndende zake ziti zoti tikapita timangotuluka pa chibowo chotele nkuthawazi ndi magayi aja they also do ntchito osati masewera because feyo ngati mu community yathu ya ma YouTubers ifwa tili ndi community eti ngati ma YouTubers osa ma channel amene mmaona apa tili ndi kagulu kathu kamene timakumana timacheza timakhala limodzi chani eti ku community yathu tili ndi ngatino amene amayang'anira channel cha AMTV Malawi mwinanso mmachionera amatakulandirani kono ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani chanchani ngati nkhani amene uja those guys amene amayang'anira kumene kuja tili naye mmodzi yemwe ndekuti ndi Amunamiso eti Amunamiso amagwiranso ntchito ndekuti ku I think Chichiri prison amagwira ntchito ku Chichiri prison akamakamba nthawi zakamba ndikupitatu shift ya madzulotu meaning kunena kuti even madzulo amakhala akagwira ntchito mwaone amakhala akugwira ntchito magayi masana madzulo kuonesa zonena kuti ndende zija zili zotani zoti zotetezeka kuti anthu asathaweko kumene kuti so they also do a good work ntchito ya pamwamba kwambiri kodi iwo do even kodi timapasa ma service abwino kodi timamangiranso nyumba kapena tikungoyang'ana ku polisi kokha fa asilikali adzabwera nkuonesera nga amaopedwa kwambiri koma apolisiwa ndende apa tikuwathika ngati kuwapatsano nyumba zabwino nanga kodi no amene ajaku ndende aja tikuwaona motaniso amene ajawa kufunikanso nawonso azithanso kumamva zonena kuti tikugwira ntchito yotamandika so anyways this is good ndalezo koko magayi kayana manga kayanda achakwera kusamaliza kayanda apita kayana manga ni ndani at the end of the day anthu osana kamanga chipande feyo kuwapasira ndi kuti no zida zofunikirazo zomwe zinali ndalama zathu nawo ali ndi ndalama zathuzo ndi kuti no amanga katunduyo wamanga ni ndani pamenepo tamanga ndi fair Malawi which is good I think tikhoza kumana tonse pamenepopo kuzitaya ndale ukoko akuti